Республикӑри пӗрлехи суйлав кунӗ иртрӗ. Чӑваш Енри общество пӗрлешӗвӗсемшӗн те республикӑна малашне кам ертсе пырасси пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн Чӑваш Республикин ертӳҫи питӗ пысӑк процентпа чӑваш халӑх сассине илчӗ. Ку чӑн та мӗне калать-ха? Апла пулсассӑн вӑл тытса пыракан ӗҫсем, вӑл пуҫарнӑ ӗҫсем малалла та аталанса пырасса халӑх шаннине пӗлтерет. Мӗншӗн тесен туни питӗ нумай, вӑл куҫ умӗнчех. Эпӗ хӗрарӑм пулнӑ май калама пултаратӑп, чи малтанах пирӗн мӗн интерес? Ачасене тӗрӗс воспитани памашкӑн ҫителӗклӗ таран условисем туса пани вырӑнлӑ. Тата ҫемьесенче килӗшӳллӗ пурнӑҫ, ӑнланулӑх, амӑшсене вара ачасене ӳстермешкӗн ҫителӗклӗ таран пур енлӗ аталантармашкӑн майсем туса парасси. Ку вара пирӗн республикӑра анлӑ сарӑлнӑ. Паянхи кун эпир шутлатпӑр, лайӑх туса пулса пырать. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, ҫак суйлаври результатсемпе ҫав тери кӑмӑллӑ. Амӑш капиталӗпе пирӗн хӗрарӑмсем усӑ кураҫҫӗ тата ача-пӑча тӗрлӗрен тӳлевсем илсе укҫа-тенкӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ачасене аталантарма спорт школӗсем, искусство школӗсем тӗрлӗ енлӗ хӑйсен пултарулӑхне палӑртма мелсем туса параҫҫӗ. Калас килет ҫав хушӑрах, ӑрусене пӗр-пӗринпе, пӗр-пӗрин опытне парса пыма та мелсем пур. Акӑ ваттисем те пирӗн хӑйсене шанчӑклӑ туяҫҫӗ тесе каласан аван пулӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем те тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма майсем паян анлӑ. Тӗнче вӗсем хӑйсене кирлӗ, шанчӑклӑ туяҫҫӗ. Ҫавӑн пекех калас килет, ак юлашки самантра социаллӑ хӳтлӗхре ӗҫленӗ май ӗнтӗ питӗ курӑнса тӑрать, пенсионерсем питӗ хавхалануллӑ туяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӗҫ стажне кура ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята илмешкӗн татах та курӑмлӑ утӑмсем пулчӗҫ пирӗн республикӑра. Ку, паллах, пӗтӗмпех халӑх валли.